Cuéntanos qué mostraban esas imágenes que le enseñaste a Maduro y que lo molestó tanto. Sí, afortunadamente esas imágenes ya se encuentran en Miami. Yo personalmente las filmé en mi teléfono celular. Aquí creo que las estamos viendo. Gente comiendo de un camión de basura. Gente comiendo de un camión de basura. Es lo que yo personalmente filmé el domingo pasado, muy cerca del Palacio de Miraflores. Mientras yo le mostraba esas imágenes a Nicolás Maduro, él dijo que la entrevista se había terminado, trató de cerrar el iPad en el que yo le había mostrado estas imágenes y dejó la entrevista, se fue. Yo lo que le dije que el irse, el no contestar las preguntas, eso no lo hacían los presidentes, eso lo hacían los dictadores. Y los cobardes, porque no resiste a un periodista incisivo. Y no quiso ver las imágenes que yo le estaba mostrando. Las imágenes están ahí, las imágenes las van a conocer en todo el mundo. No las fuimos a buscar, las encontramos mientras nos dirigíamos hacia una de nuestras coberturas el domingo.